Señora Luen tambe duna un splikashon pasobra tabata tin un kritika tambe ariba lokual ku ta e parti di e teruggaafbeschikking. Dus hendenan a komprendé esaki diferente, nan a pensa ku kada bes bo tin ku haya un karta di DIMP promé ku bo por risibí bo sumanan e luna einan. I esei no ta intenshon, esei no ta lokual ku ta pará den e lei. Den lei ta pará eigenlijk un momento, manera nan ta bisa, e ta mas uitzondering ku e ta normal. Pero si Luen por splika e parti aki tambe. Sigur. Danki Menfek. Bon tardi na tur esnan ku ta siguiendo nos. Manera ku minister a menshoná, un sistema di BBO na frontera ta traha kasi igual ku un sistema di BTW. Un sistema di BTW tambe konosé un teruggaafbeschikking. Dus si nos ta kanando den liña pa bai introdusí un BTW, nos tin ku tuma e aspektonan esensial di un sistema di BTW i implementá esakinan. Momento ku un komersiante, esaki ta konta pa komersiante naturalmente, paso individuonan i komersiante lo paga e BBO na frontera, Momento ku e komersiante paga su BBO na frontera, manera minister a menshoná i kolega di duana tambe menshoná, esaki lo keda atministrá den sistema di Asekuda. Nos sistema di SAP ku ta traha ya pa basta aña kaba nos tin un sistema outomatisá ku nos a bin ta outomatisá no solamente nos formularionan di loonbelasting, BBO, pero tambe prosesonan di aanmaning, prosesonan di restitutie. Ta akoplá ku e sistema di Asekuda. Dus momento ku un komersiante, por ehèmpel, ta paga 20 na frontera i a base di su volúmen di benta el tin ku paga 10 na BBO, e ta yena su formulario den Bo Impuesto Portal i naturalmente el a paga 20 na frontera i e tin ku paga 10 awor segun su volúmen di benta, dus e tin un restitushon di 10 pa haña. Esaki ta wòrdu di biaha getrigger dor di e sistema. Ku ta duna un teruggaafbeschikking. E beschikking aki ta un formalisashon ku ta bisa formalmente bo tin derecho riba restitutie i e restitutie aki ta bai kana outomátikamente den nos sistema. Dus no ta asina ku mester bai wara añas riba restitutie, no ta asina ku departamento ta bai wanta restitutienan, no ta asina ku departamento di impuesto no a inbertí den sistemanan digital, teknologianan avansá pa por akoplá un sistema di BBO na frontera i BTW den futuro. Departamento di Impuesto tambe tin su invershonnan, su trabounan di su ekspertonan tambe tras di lomba i pronto tambe komersio lo bai mira, nos lo invitá nan pa un di dos tanda ku konhuntamente ku Departamento di Aduana nan lo por bai mira kon e sistema ta traha den práktika. Nos a hasi esaki tambe ora ku nos a bai live ku nos sistema di Bo Impuesto, kaminda ku komersio por a ègt drenta den nos testomgeving i bin ku nan kasonan ku ta sosodiendo aktual i mira kon un sistema di BBO na frontera ku den futuro BTW lo bai funshoná. Ke mesun tipo di teruggaafbeschikking ku ta sosodé tambe na Hulanda. Dus no ta asina ku ta bai tarda hopi largu pa por Procesa e tipo di teruggaafbeschikkingnan aki y manera cu minister a menciona, nos ta mira cu normalmente un comerciante tin mas benta cu e ta e ta paga na import. Cuminsamento di aña bo por tin un import un BBO bay import hopi halto pasobra bo ta bin cu un cargamento grandi di producto, pero segun cu e aña ta bay, segun cu e lunanan ta bay, bo ta bende mas cu bo ta importa. Dus e teruggaafbeschikking aki lo ta un excepcion y no e regla. Pero si nos mester por acapará nos sistemanan pa por paga e restitucion aki prome ke siguiente luna di pago di BBO.